A survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Sam, Lasar 54. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Newsep Syrup. Sa sipon ng bata, bigyan siya ng pambatang Newsep. Ito ang yakap ng kompletong ginhawa. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Sam, Lasar 55. May gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinar na kita sang panahon. I-check naton kung kumusta ang gios-gios ni Bagyong Imong diri sa Pungsod, Pilipinas mga ka-aksyon. Na nagalululi siya diri sa aton, rason kon nga nagaguom-guom ang aton sining palibot diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mina-check naton subonga ang Pag-asa or Provincial Disaster Management and Program Division kung alang-alang Action Oliver, no problem gid no? Ara na sa sa linya naton, sige. Sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Oo, mayang gabi. Aksyon, Brian. Yes, sir. Ari, lakas ang aton tiyempo sining gabi. Lunes kita ron, Hulyo 5. Tuig 2021. Kabudlay kayo naka-face mask patadi. Okay, rin na. Sige lang. Si Tropical Depression imong, isa na lang ka black kag tunga manuguha ni sa aton PER. Mayo. Nagaantad ini siya sa distansya 205 kilometros ang kalayoon sa Nasidlangan sang Kalayan, Cagayan. Aris 19.6 degrees north. So Cagayan ni siya babaw nagigkag 123.4 degrees is longitude naman na islingko isa na lang kagtunga kabar manuguan ni siya. May kabaskugon ini siya nga hangin 55 km per ora. Nagamadlos ini siya masobra 70 km per ora kag nagagihon ni siya na minhan nakatungdan sa sulod sang 45 km per ora. Ang gapagamo, ng gapagalom sa aton kalangitan ng southwest monsoon nag-apekto sa southern Luzon diri sa aton sa kabugusan sang Kabisayan kag Mindanao. So ang babaw-babaw dito ang Batanes kag Babuyan Islands. Maulanon ang tiyempo nga may pagmadlos nga uyop sa ngangin halin ini kay TD o Tropical Depression imong. Ang Ilocos region naman niya Apayao kag sa iban nga bahin sang Cagayan magalumon man ang ilang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang
ulan kag pagpanag-uob tukay ni gyapon ni TD Imong ginaupdan sang trough sang LPA o kon low pressure area. Diri sa Metro Manila, diri man sa aton sa Kabisayan, Calabarzon, Mimaropa ang Kabikulan, Zamboanga Peninsula, kag Northern Mindanao, pod ng Caraga, ang Davao Region kag Zambales. Magalumon man ang ila kalangitan, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob halin sa gihapon sa southwest monsoon. Kag ang nabilin sa ibang nga bahin sa aton ko pungsuran, may pagulugalom lang niya ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dulot lang ini naligwin nga mga pagulan halin sa localized thunderstorms. Ang naaminhan sang Luzon kag nasidlangan nga bahin sa Central Luzon ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga uyot sa nga hangin. Halin nabagatnan, pakadto nabagatnan nasidlangan ukon south to southwest. Kag sa iban nga bahin sang Kabisayan, mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop man sang hangin halin iniya na bagat na nakatungdan pakadto na bagatnan southwest to south. Makanay ang kadagatan kag diri sa aton sa western seaboard sang Kabisayan, diri sa aton sa Western Visayas sa upod ng Bacolod City kag Negros Occidental. May pag-uumguo man ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan kag pagaupdan maninisang may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Napaidalong kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa nabagatan pakadto nabagat na nakatungdan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga sa makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos inisyad 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Alas 8:57 sini nga gabi ang aton tao 0.8 ang hunas karon kaagahon 1:06 sa takos nga 0.6. Ang takos nga nabawon kag alas 6:10 sini nga hapon nagpahuway si Haring Adlaw. Magapakita ini siya alas 5:28 buwas sa aga. Ari kita 24, 31 degrees Celsius o Constantine 5.2, 87.8 degrees Fahrenheit. Kadto kita sa kay Bulkan Kanlaon. Si Bulkan Kanlaon, way diri si Bulkan Kanlaon. Din siya? Pila ang iyang kwan ari. Dali lang Yes, sir. Hindi man ni siya maglugay Okay lang, sir. mas mayo nga mga kwan naton. Ay may people sa advisory. Sa Parya. Kanlaon ari. Okay. Si Kanlaon may siyam ka pagtayog sa iya palibot. Okay. 9 volcanic earthquakes. Na hilob sang panganod ang tuktok ni bulkan, no? Kag may ginbuga ini siya 835 tonelada nga takos sang inilang pitsa uno sang Hulyo, no? Nagapabilin sa gihapon ang slight o kon deflated nga pamagka o kon pagubag ni Bulkan Kanlaon. Liwat nagapaabiso ang DOEC Peoples in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center. Ari kita gihapon sa alert level 1 kag ang 4 km permanent danger zone sa gihapon gina-enforcer. While sa 24-hour earthquake information, wala kami nakita nga nagtayog diri sa oriental kag sa occidental side naton. The rest ang ara sa gihapon sa Leyte segment, no? Okay. So amo na lakat sa atong nga tiyempo pero ining bag-o lang gid
Ari action bray. Alas 6:46, no? 45. 3.1 unfelt ini siya. May kadalumon siya 24 kilometros ang depth of focus. Wala expected damage, wala expected aftershocks, no? Nag-aanta din sa distansya 57 kilometros south of Hinubaan, Negros Occidental. So mula ang bago naton nga earthquake information. Bago lang yun nagbuhaw siya. Kitao nagabagting, nag-aalarma siya. Grabe, no? No, dila nag-connect sa inyo, sir, automatic. No? Ari, pag alarm siya nga aton nga kwan, nga full view, sigurado register na seismograph dito sa VBOLX. Okay. So, link na di siya sa amon. Mabalaan ko na ano oras. Ito ano oras na simo? Alas 7:03. Natabo ini alas 6. Alas 6:45. Pila de minutong diferensya. Mga 19 minutos. Oo. Sige, at least kuha na, hinay lang gid may gid problema. Hinay unfelt ko. Sir Gan, salamat. Good morning. Good evening. Welcome. Yes, sir. Amo nalakat sang panahon maka-aksyon si Imong ti daw amat-amat na babay sa Pilipinas. Salamat gid sa Ginoo. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:05 na. Subong nga adlaw Lunes kita, yari na sa Hulyo 5, 2021. Bukas ng aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bukas naman, YouTube, the Twitter account, kag iban pa. No? Ang aton sa nga text hotline, 0963-757-0874. Kag sa aton sa mga viewers, bukas naman, ayo lang ko, 2 to 3 liners lang sa inyo sa mga mensahe para mabasahan tagid tanan-tanan. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tub-Tub Las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan mga kaaksyon. Unahan tayo sa flash report sa patrol by bust operation. Action John, may gabi. Na Bray, isa break babae ang nadakpan sa station number 4 sila by bus operation sining gabi. Diri sa yung area isang puro ka magtiayon barangay Jess sulat sa bakal na conduct ng bypass. Ang sarigin sakay na ining subject babae ini sa karon sa may patrol car na sa station number 4 dalo na dito sa may baka 4 action bayad tapos sa man ang iladring inventory gigikasa sila gidawa gabi pero doon ako dako ng recoveries nagdadangat man 80,000 80,000 pesos worth man din all suspected shabu ang na-recover sa station 4. Actually subong hapon ikatatlo na naging bypass wala ginaman dugay mga 5 to 10 minutes ago natapos sa tumagulang ikato namon seriya sa syudad sang Tarisay may tricycle driver man to nga nilakpan man sa bypass operation dito na dugayan na tutugay na kay nagnilagsan ay pabala kay nagtuyo pa magpalagyo tinagapukotay pa sila sang kapulisan may kinarabot aksyon na Bray no pero tisubong ang karon ginakompleto na natin detalye initially daring nadakpan nila certain Joanne Bugna mga 36 years old din siya pero ginakabig na siyang high value individual sa station number 4 action drive tatlo na niya kakaiba sa operation na rin kay nalas 4 sa hapon tub-tub sining mga tinion Flash report sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Chandy sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Wala untat nga by bust operation sining hapon sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Dungagan ta ang mga detalye sina karon digidugay. Ano bala nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad didto iya sa Banwasang Calatrava mga kaaksyon isa iya ka lalaki ang ginpatay paagi sa paglaslas sang iya sining puwak gamit ang ispading. Grabe sa pagngilo, no?
Way ginman sang dalom nga motibo. Suno sa investigasyon sang Police Action Oliver, ang suspect ginunahan niya na lang patay ang biktima kay nakabaton siya kanu report nga patsyon man siya sang biktima. Hambal niya unahan ta na lang ka mo kay gutlon kong liyog mo. Action firing line. Sa Victorias, isa iya ka 12 anyos nga bata nga babayi ho nagupod sa amay nga nagatrabaho bilang isa ka bantay sa kilid sang suba. Ang bata ya nagpulopaligo. Oy, didto man niya nagpaamulya sa madalom-dalom nga porsyon na lumos patay. Action firing line. Sa Cadiz man to may nagatulotindog lang nga tao. Pinalapitan ka ginlabo mga kaksyon sa pila ka bes. Patay! Pero taga-sagay ato siya. Padayon pang investigation sang kapulisan kay wala sang suspect nga matudlo mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalaga diri sa syudad sang Bacolod, ang Barangay Estefania kumadumduman nyo nagligad nga simana. Gininterview nato ng ila kapitan dira si Kapitan Jerry Tingson kay sila ang numero 1 sa may pinakadamo nga nabakunahan ti subong Action Olivero nakabaton sang award mga kaksyon. Firing line. Di pa award na sila ting iba nga barangay dali ba si award dapat may gid no may cash i-check na rin karon parang iba nga mga barangay magbira-bira man kainganyo sa mga utod ta nga wala pa nakapabakuna. Action firing line. Kalikatiya mo na ang bakuna nga ini hindi mandatory kundi hungod or kung gusto mo voluntaryo mga kaksyon pero ginainganyo sa gobyerno nga bisan hindi voluntary ini o kung hindi ini mandatory kung pwede makapabakuna kagid. Action firing line. Samtang diri sa Bacolod, preparado na ang pila ka mga vaccination center para sa sunod-sunod kag arak-arak na nga pagbakuna. Action Oliver kay manog abot na ang AstraZeneca nga ginbakal sang syudad sining bulan sang Hulyo ukon Agosto man. Sure? Action firing line. Kasi madugay-dugayan pa pero kung ara na gid man ti maayo ti maayo ina nga balita para sa Bacolod non. Samtang sa probinsya sobra 100,000 ka mga Negrense nabakunahan nabakunahan na sang COVID-19 vaccines. Ginbakal nga bakuna sang Negros Occidental maabot man sa Hulyo 15. Action firing line. Damo naman to gali sa probinsya o mga 100,000 na. Action firing line. Kagkaron mga kaaksyon, tawgantang Kumelek. Kay subong kaluluoy ang Kumelek Action Oliver. Kundi isang Sabado to may ara sang satellite registration ang Kumelek Bacolod sa mga malls naton diri kag isa diri ang sa area sang Mandalagan. Nagapangayo sang tabang diring iban ta nga mga utod kay may ara Action Oliver sang isa ka elf o konkanter nga nakalabay didto nga may unod nga mga tawo aligasyon nga may truck may load sa mga outsider hindi Bacolod non kag nagparehistro kuno didto sa Mandalagan. Action firing line. Pero check nato na karon kay Kumilik so naghahambal nga sa kundo kanami naging patulan matyagan nila sa amon duway kami balos trabaho namon. Action firing line. Sobra-sobra naman kung iban mag-aligar abi daw lapaw na gid. Ang lain lang to kay kanter Action Oliver may karga nga supa na makalto di gali iya gamit sa balay. Action firing line. Ang iban nga balita karon, ang running story naton, balikan tagid karon ang Barangay Tangop. No, kumalambot naton, kumustahon ta si Barangay Kapitan Luz Atienza, no? Kumusta ang mga baliligyaan sa tubang barangay holda? Action firing line. Kumusta nagayuhom-yuhom da kay nagpamidya ang mga tagreklamo nga obstruction inadira karon sa gabi mangkoton tagid si Barangay Kapitan Atienza para maklaro inadira kag mapuslan man tong merkado to. Action firing line. Pagpangalagad sa Action Firing Line karon digidugay. Action Brian Borden. Action firing line. Manglugayawon ang kogamay lang dito sa nasyonal nga mga balita maka-aksyon subong nga adlaw hindi ginaton ginakalimatan o kalipatan kada gabi ang update naton sa COVID-19 sa Pilipinas nagdugang na naman sang 5,392 nga nagdulong sa 1,441,746 samtang ang nagapabilin nga aktibo 51,594 ang nakarecover 1,364,960 kagang patay 25,192. Action firing line. Ang iban nga balita sa nasyonal, ari basaylo kita de kay Pacquiao kag Duterte, ariho, hambali Pacquiao presidente Digong kalma lang, hindi magkaakig
kung nagabayluhan na gimenta sa mga makahang at tinaga, hindi bot silingon nga akig ako sa imo. Hambal ni Pacquiao? Action firing line. Hambal ni Pacquiao, way takoy ko nagahangkat ti inaway kagamo, no? Bulig pa ni gani akon sa mga nagadata subong nga korupsyon sa imo sini nga administrasyon. Mayo man sa Pacquiao. Action firing line. Abal di ka magpangakig hindi ka magpangakig da kay bulig pag gani akon mo. Kundi ang ginahambal to ni Pacquiao sang Sabado ginmuno komanto sa inyo, ang 3 ka mga ahensya sa gobyerno nga ginmuno niya nga grabe ang korupsyon sa panahon sang pandemya. Amo ini ang DOH, ang DSWD kag ang Department of Energy o kon DOA makaksyon, no? Subong adlaw, hambal to ni Pacquiao nagligad to mayarasang 10.4 billion pesos nga wala mapanagtag ini bangod sining 1.3 million nga mga apps nga ini nga way matigayon mga kaksyon. Sadya ini dako ini nga pundo. Now, hambal didto sang mga iban nga nagakomentar hindi na matuod may ebidensya sa Pacquiao. Hindi man na basta-basta sa Pacquiao magpagwa sini nga statement kung wala sang ebidensya. Subong nga adlaw ari kay nagpagwa sang statement mga kaksyon ang Presidential Anti-Corruption Commission o kung ginatawag nga PACC. Dumduman yun amo ni mga grupo man gani nga nagaupod man sang liderato ni Presidente Rodrigo Duterte. So no, dire sa kay PACC nga chairperson nga si Grico Bilhica mga kaksyon. Are manghampol gining DOH di kay hambal sang DOH o kon hambal ini sang PACC may ara sang 13 tanan ka kaso korupsyon ang DOH Action Oliver, lakip man ang DSWD. Action firing line. Tekon imo nga itabuon daw husto gid si Manny Pacquiao. Action firing line. Hambal pa diri ni Bilhica makaksyon no. Hambal niya diri may ihibalo ini diri si Francisco Duque III kag subong man ang DSWD, no? Daw siyam gini ang iya ka DOH mga kaksyon kakaso kag 4 ang iya sa DSWD amo ni ang SAP, ang COVID-19 response, ang pagbakal sa mga PPS mga kaksyon, mga antigen test ato kag ang SAP nga ginmuno sulit-sulit diho. Ti ina mga kaksyon bantayan ta ini. Umpisa pa lang sa pagbinukaray sang ila sini nga mga baho dira bangod sang ginaligar korupsyon sa gobyerno. Ginwambal man to ni Pacquiao nga may ara sang ginpamakal nga mga bulong ang DOH Action Oliver nga pila na lang katikang ma-expire na gali. Abal ni Pacquiao siya bumili sila ng gamot na mag-i-expire na ang Department of Health mo na kung matuod ni Portis pagkatunto no. Pero subong nga adlaw gindepensahan ini mga kaksyon sang taga DOH. Hambal iya ni Undersecretary nga amo si Maria Teresa Vergire no sang DOH wala sang kamatuoran kag indi matuod nga nakabakal sila or nagbakal sila sang manog expire na nga bulong. Oo, hambal niya sa hindi na pwede kay nga ni ginadumilian ina sa pulisa kag protocol sang DOH nga ginporma man sang gobyerno. Pero kay inyo man na tanan-tanan da sinuhotay ayhan wala ged. Kabay pa. So no padre sa kay Vergire 18 ka bulan tubtob 24 ka bulan. Ang mga bulong ginabakal nila ginasumag gid ina iya para sigurado. Sige, hulat-hulaton taniya. Ako na excite man ko maghulat sinigani mo. Pero ari pagid dinggungagan pagid Action Oliver subong adlaw ni Anay Senador Antonio Trillanes IV. Kay ini siya ang nagpasaka naman sang kaso batok sa kay Presidente Rodrigo Duterte kag Senador Bongo kaso nga plunder. Nga plunder bangod sa ginaligar misuse iya sang pundo sang gobyerno nga 6.6 billion pesos sa isa ka construction firm nga ginapanag-iyahan mismo sa pamilya ni Bongo. Nakuha ni Trillanes ang ini nga ebidensya makaksyon sa Department of Trade and Industry kag sa Commission on Audit, no? Ang ginatawag nga ebidensya
sa diin nagapakita aksyon Oliver nga sadtong 2007 Marso 2007 kag May tubtob sang May 2018 ahay ang pamilya ni Go nakakuha sang dako gid nga pundo para sa mga infras nga mga projects dito sa Davao kag Davao Region sa diin nga hindi ini pwede. Action firing line. Ano ini nga construction firm ang ginatumod ni Antonio Trillanes, ang CLTG Builders mga kaksyon nga ginapanag-iyahan sang amay ni Go nga angalan si Desidrio Lim mga kaksyon. Action firing line. Di paano mag-amay ang Lim kag Goman? Sige, baloon talang na ang bayo nila nga duha. Kag nadugangan pag ini makaksyon sang 2017 may ara sang 177 million tubtob 251 million pesos ang Davao City kag Davao Region nga naging baton man sa sining nasambit iyang nga construction firm mga kaaksyon ang nasambit iyang nga trabaho o kon proyekto sang gobyerno sa pamilya mismo ni Go. Action firing line. Pero tilang tawon tani mga kaaksyon ha kung paano ininiplastar nila ang nasambit iyang nga pag-file sang plunder ni Antonio Trillanes kay Duterte kag Go mga kaaksyon. Action firing line. Pero dali gid lang ano na action Eden flash report ina flash report. Okay, dali gid lang flash report na naman kita liwat subong nga gabi. Oh. May hold up action dyan patrol may gabi. Action na Bray, isa ka hold up o robbery incident ang nagluntad bago gilamang diri sa area sang 17th Street na diser, Barangay 7, Barangay 7 sa Radsang Bacolod sa Tubang diri sang isa ka establishmento komersyal, no? Bago ginamang naingago pa nila madakpan ang lalaki nga isa sa tatlo ka mga persona nga nag-hold up. Silang isa ka trabahante sang isa man ka balalagyan diri sa may shopping area. Ano tabo ini nga babae nagalakat diri sa may dalan. Tapos tatlo ka mga lalaki doon nag-aari tiga sa standby bla sa madulom nga area action Brian. Sining materion and then gulpi lang nga ginpang nga butong ang dala sining babae bag niya no kagang cellphone niya abi no diri sa lugar. Galing kay ang dimalas ni diri kay ang babae nakasinggitan dahil nakapay sa bulig mayari diri lapit sang iyabla ni Jerry Dampi action Brian. Okay. May mga gwardiya kag may mga driver diri nga naka-standby lapit sa lugar nakabati. Kay nagdinalaga namong ang natabo alindring babae sa may bukid pabaybay nga direksyon. And then gulpi na lang nga nag-declared hold up abi no ang nagasunod sa iya. Gari kiti ang dimalas ya kalapit ang digali may mga standby sa punta. Ang duha to ka mga suspect nagasakay sa may motorsiklo. Asaya do wala pala nakasaka gilay ng sombraya. Kag na control o kun abi na dakpan sa sang pila diri ka mga drivers area. Meaning binayaan siya sa mga colleagues niya. Binayaan sa tong duha ka mga suspect nagdireksyon na to yan nagsarurot na palakson nga area. Sa dalagan man galing kiti nag-control sa darabla sa mga drivers sa diri sa may bangga malapit sa 17th Lagson Street no. So dakpan siya kaya mo to kapag dakop diri bago ko na sa ipamangkot kaya kini nga to dala sa may backup to bago ginang no ginadiretso na lang to nila kay para maka dragnet sila mga kamanhan operation sa duwa kiban pa. Galigasyon niya masugat sa kuno sa asawa yamong why mas hindi mas kuno mag-hold up pero mo to singgita ga kabaye insura kabaye gumo ng boka ay nagaway garo nilang bag nagkarabog to action Brian. Pero ano na action dyan hold up kung snatch kay magambal kita hold up kung digin tayaan siya anay antes amo na natabo no kay according diri sa ila sa babae to kay ina di ba sa kasabat bla ko kamit lang ginapangkot sa namon kun may armas tando lang sa action Brian no kulba guro na magito babae kay do nagatulala na lang sa balak nagatulo ang iyang aluha samtang nga ginakapitan niya nga bag nga nagakurog-kurog sa action Bryce ang katulba, no? Ang initially, ang balido may aragi bit-bit nga patalom, tapos ang nagamapakay sa motor, daw motor ko na nakataya, bala action Bryce. Kaya sa wala nagasakay mong ining kalaboso, karon ng kabi, nadakpan giniglas ang aton nga mga
pumulo diri mismo sa area sa 17th na barangay 7, sunod sang Bacolod. Aha. So gina-check pa namon kung may mga nakuha gid man kay hindi to nila even ang pulis do buday ano lang magtandog sa gamit sang biktima kay ginakurog-kurog sa action drive. Kag nagatulo lang ang iyang luka, no? Apon ang rason kung giningagaw nato niya dala sa may police station para ma-undergo sa WCPD checking sa Women and Children Protection Desk. Tapos ang suspekto nga isa lalaki luad to contain tong duwa niya kamaupod nga iban bra. Pero hindi siya magako hindi siya magako nga nang hold up sila. Pero kung sa sitwasyon ka babae wala pa to nila pang hold up na ang surat ito do gumo na kitang iyang buong action bright. Ang victim, why naman da subong? Why naman, ang tanod, nagresponde, nagalibot din sila sa area. Kaya according sa ila, basi nagkaroon may mga sipatan din sila, nga doka nga ito sa mga action bright, no? Ang driver, ginatiwa na to, nga ako na ang nakadakop gate, ganyan hindi maghatag sa statement, pero siya to kayo na ang nag-assist dire sa may aton kapulisan. Madiretso kami sa station number 2, magdado natin karoon ang suspect, kaya nga tumato ang biktima, no? Basi kumakuha na ito sa statement siya, kaya kung paano naguntad ining robbery, a hold-up robbery dire mismo sa area ng 17th Street, Barangay 7, sunod sang Bacolod. So sa liwat, confirm natin karoon ako na anong mga nakuha dire sa iya. Nagbasib na ito mga duwa ka suspect iban pa kay do ginalantaw do notorious man to kuno nga do araman sa illegal drugs kining nga pating subject o kuno nadakpan nga suspect action bribe. Flash report sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa action sa Bacolod Action Radyo. Pila pala ka minuto sa aton sa nga pagpangalaga do loble na ang flash report sa patrol. Balikan ta na karon ang iban pa nga detalye mga kaaksyon. Sa ilo kita sa iban nga balita diri sa nasyonal ining tuman ka masubo nga hitabo kahapon nga adlaw sa hanay sang Philippine Army, Philippine Air Force didto iya sa area sang Mindanao. Matapos maghugpaas mga kaaksyon ining C-130, no? C-130 sakay diri mga kaaksyon ang mga check ko lang din nga kon nga lista ha, no? Saysayan ta kamo sang gamay lang kung paano gid nagkalahinabo ini kahapon ining makaluluoy nga mga utod ta nga bagong graduar ding iban. Sakay dire ang 50 o 96 ka persona, 88 dire ang mga pasahero kag ang mga crew dire 8 ang patay subong nga adlaw mga kaaksyon yara na sa 50. Ining nasambit iyang C-130 mga kaaksyon halin ini nag-took off kahapon nga adlaw sa Villamor Air Base, Pasay City, kag nagrikta ini sa Lumbia Airfield sa Cagayan de Oro. Gikan sa Cagayan de Oro, nagtransport naman ini sa Hulo-Sulo, mga alas 9 o alas 11:30. Paglambot dito mga kaaksyon sa ila sini nga runway sa Hulo Airport ang nag-overshoot. Ining nasambit iyang nasambit nga C-130 mga kaaksyon kag dito dumiretso iya sa may mga area nga may pamalay pang iban. Sa nahambal na naton 96 ang sakay, ang pasahero diri 88, no, 3 ka piloto diri kag 5 ka crew mga kaaksyon. 96 ini sila tanan-tanan kag ang sakay diri mga Philippine Army personnel, 50 ka personnel sang 4th Infantry Division Training Unit sang Balay Bukidnon, 5 ka military vehicles also on board man. Bawag may mga salakyan panigali kag may ara pa sang mga iban pagid mga kaaksyon sa din mag-augment kuntani ini sa Hulo-based 11 Infantry Division sa area agod nga atubangon ang padayon nga pag-operar sang Abu Sayyaf o kon ASG mga kaaksyon. Paglabot sa nasambit nga lugar suno pa sa inisyal nga palayag sang mga otoridad, wala matansya kag natingala diring piloto nga daw hindi magpundo ang eroplano. Kag didto nga dumiretso ini sila mga kaaksyon. May nakakita pa nga madamo sang mga naglulumpat, Action Oliver, sa bintana kag ang naglulumpat nga ato
posible nga amo ato ang nakaluwas. Action firing line. Amo ato ang nakaluwas sa naghingagaw sila lulumpat halin didto mismo sa sulod sining C-130 mga kaaksyon. Pagkatapos ato naglumbaanay ang mga tao sa pagbulig sa nasambit nga lugar, pero ti amo na as of today 50 ang pinaka-latest nga report nga may ara o ko napatay sining nasambit iya nga trahedya kahapon. Ang runway nila may ara sang kalaparon o kung may ara sang kalayoon nga 1,200 metros away mga kaksyon ti sobra isa ka kilometro no kun imo gid sumahon. Tinaglalapaw siya ho no. Sunod diri kay Colonel Edgard Arivalo, ang spokesperson sang nasambit yang Philippine Army, wala sang may nakit-an nga sign of attacks. King iban may nagahambal ba si may ano na tabo, masi may ginsulod dito, etc. etc. So no, sa spokesperson sang Army, wala sang sinyales gin atake sila sa anuman nga mga terorista. Action firing line. Iring nasambit nga C-130 gamay lang nga ideya mga kaaksyon, amo ni siyang isa sa duha action Oliver nga gin-provide sang US Government Defense Security Corporation Agency. Pero ginbakal man ninyo, no? Ginbakal man ini mga kaaksyon. Action firing line. Kamaromduman sa nagligad nga simana, may ara man to kon bulan, may ano man to nga nagkalamatay sa miyembro sang aton otoridad matapos maghugpaas man to Oliver ang Black Hawk tubla lapit sa may airbase man to sa Pampanga. Firing line. Pero ti ining Philippine Air Force C-130 crash mga kaaksyon, amo ning pinakadako gid subong nga trahedya man sa karon nga tuig sa hanay sang aton sini Philippine Army kag PNP. Online sa firing line. Sa aton sining linya we have Army Major Sinon Pansito sang Philippine Army 3rd Division diri sa aton sa Western Visayas. Sir, good evening. Welcome to Action Radio. Action Bray, Action Radio, Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating programa at ng ating studio. Magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi sir. Although nga hindi maganda sa hanay ng authorities natin kagaya ninyo dahil sa nangyari kahapon, hindi inaasahang tragedy. Pero unang-una sir, sa inyo po, ano pong pakiramdam ngayon sa hanay nyo po sir dahil sa nangyari ito? Sa totoo lang Action Bray, hindi naman siguro maipagkakaila na talagang naapektuhan din ang ating mga kasunduluhan, lalo tigit dito sa 3rd Infantry Division. Gusto ko lamang pong linawin ang Sunbright na wala po mula sa hanay ng 3rd Infantry Division ang nakasama doon. Kaya as much as possible ay hindi rin talaga ako pwedeng makapag-touch doon sa kung ano ang nangyari sa hulo. Yes. But on behalf of being a soldier, ay masasabi ko at on behalf also of the men and women of the 3rd Infantry Division, siguro ay pare-pareho kami ng sentimento, which is yung pagkalumo namin at pangihinayang sa aming mga kasamahan. Sabi nga namin sila ay mga brothers in arms. Yung training, yung bond na nag-create within our organization is mataas dahil siguro sa mga pinagdadaanan, yung mga common na understanding namin with each other. So whenever we really lose someone within our ranks, kahit isa man lang yan, talagang ramdam ay yung bigat sa damdamin ng bawat isang sundalo. Lalo na siguro kung ito na talagang medyo malaki ang bilang ng ating mga kasunduluhan, mga kasama sa serbisyo, na alam naman natin na somehow kahit wala sa labanan, but they are also in mission, in going to a mission. So kumbaga pareho lang din yung ginagampanan nila. So kami sa 3rd Infantry Division gusto namin magpaabot ng aming simpatya, ng aming pakikiramay sa lahat ng mga kasamahan namin. Kami sa 3rd Infantry Division ay uhugot po ng lakas at inspirasyon sa mga taong ito na nauna sa amin para mas lalo pang magsilbi sa ating bayan na we make everything possible
at any given day. Kasi we really never know, we really never know what will happen tomorrow. So, kaakibat na siguro malamang ng ating pagsiservisyo, yung panganib na dala, whether in combat or whether going into combat. Kaya po, pangako namin sa mamayang Pilipino na mas pag-iigihin pa araw-araw ang aming servisyo para sa bayan. Ayon, pagkakataon or nagkataon lang talaga yung nangyari kahapon, sir, pero talagang saludo kami, no, sa inyo, no, sa lahat-lahat na ayon na talagang ibinigay ang lahat para implementation po ng peace and order sa Pilipinas. Pero ito, sir, ang daming nagtatanong sa mga nangyari kahapon, hindi inaasahan talaga. Sabi ko nga, nagkataon lang o pagkakataon na talaga. Walang takot ba yung hanay niyo? Baka yung iba dyan ayaw nang sumakay sa mga gamit natin. Baka sabi nila, baka luma na naman yan. Ano nangyari? Hindi na may maintenance dyan or na situation po. Unang-una, Action Breno, talking of the maintenance per se, siguro ay hindi din ako right person to talk to. Pero kung sa personal na palagay o sa personal sentimento, ay kung mayroon pa ba kaming tiwala sa mga pagamitan ng ating armed forces, definitely yes. Mayroon pong tiwala kahit sino man sa amin. The more na dapat kaming magkaisa sa aming hanay na pagtiwalaan ang mga sistema at saka mga bagay-bagay surrounding the armed forces of the Philippines. Sabi nga namin, kung kami din mismo ay panghihinaan ng loob, siguro ay mas lalong manghihina ang loob ng ating mga kababayan. So kami na nasa ganitong sitwasyon, alam po namin ang risk, alam po namin ang risko ng aming ginagampanan tungkulin. So, kasi ngayon, sabi nga namin, whenever we go out sa aming mga kampo, ay may karampatang risko yan. May mga karampatang risko na kailangan namin i-handle. So, paparte na po ito, but we believe na ang taking for example ang ating C-130 na yan, buo pa rin ang aming tiwala. We just hope na siguro sentimento naman ito ng lahat ma-come up talaga doon sa isinasagawang investigation kung ano naging problema. We believe on those men behind the tawag natin airport, behind the wheels or behind the wings of those planes. We believe also in the equipment. But maybe something just had happened. So we are a big interest to find out actually. Ano ba ito? Sana ang aming ranks din ay makorekt para sa mga susunod na panahon ay maiwasan din natin yung ganito. So, effort-wise, siguro pangamba nandoon. Pero kung kami ba ay nagtitiwala, tiwala, buo po ang tiwala ng ating sandataang lakas. Ayun po. Ayun ang gustong marinig ng tao kasi alam naman natin sa investigation mayroong ginagawa ngayon. Di natin alam kung nakaproblema talaga si eroplano or nakaproblema si piloto. Kaya hindi natin masabi na wag na, ayaw na, baka delikado to. So lahat-lahat ngayon hindi pa natin masabi kung sino talaga o ano nangyari. Basta tragedy at aksidente talaga yung nangyari kahapon sir. Parang ganun po. Yes, so talagang kasama ito, accidents do really happen. Pero ang sa atin na lang, tinitingnan natin how we can mitigate accidents in the future. Talagang nangyayari ito kahit naman sa ordinaryong sa ordinaryong setting, may mga aksidente po talagang nangyayari. Sa amin na we move involved, kaya siguro ganito yung magnitude ng kinahinatnan. Because wala naman po tayong nag-move na mga units na nag-iisa lang, dalawa lang, at talagang kumbaga proportionate-wise, talagang mas malaki din. So, pero sa amin ay we rely more and we are looking forward doon sa investigation. At kung ano man ang dapat makorek, makorek. At sana sa mga susunod na panahon ay hindi na po mangyari ang nangyari. Ayun. Yan naman sa amin, sir, kasi alam namin kung anong nasa feeling ng mga families na ito, ng mga namatay,
ganyan din ang feeling ngayon ng mga kagaya po ninyo mga kasamahan. Sir, yung advice nyo lang po, yung mga kasamahan nyo po sa atin lahat tonight para before tayo mag-wait up po, sir. Sa akin lang, sa mga kasamahan natin, patuloy po natin pagtiwalaan ang ating organisasyon, ang ating mga sistema na nakalagay. And rest assured naman siguro sa hanay ng ating forces ay ginagawa din nila lahat para alamin kung ano ba ang nasa likod ito. Kami sa 3rd Infantry Division on behalf ng mga kasunduluhan dito sa Western Visayas ay buo pa rin ang aming tiwala, buo pa rin ang aming loob. At kami ay nalulungkot at sana may pakiusap ako sa mga sundalo natin. Patuloy po tayong mag-iingat. Kapag po ito, the moment that we have raised our hands para sumumpa sa bandila sa bansang ito, kasibat po talaga ang peligro. Siguro, iba lang ang klase ng naging aksidente doon. Pero kahit dito sa atin, sa Western Visayas, may mga aksidente din. Let us just bear in mind na mas maganda pa rin na walang aksidente kasi ang ating taong bayan, lalo na yung mga nakikinig sa atin ngayon, ay gusto po nila na ligtas ang ating mga kasunduluhan para mas lalo pa nating ma-fulfill ang ating trabaho na magprotekta sa ating mga kababayan. Hindi po tayo dapat panghinaan ng loob, bagkus ay mas magiging agresibo tayo na tumulong, isagawa ang ating mga tungkulin para sa kapanahan ng ating mga kababayan. Sige sir, dahil po dyan, saludo po kami sa inyo. Padayon lang ta sir, halong lang always. God bless po sir, mabuhay po kayo sir. Action Try, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon, maraming salamat po. Patuloy pong sumasaludo ang Philippine Army sa inyo. Action Firing Line. Army Major si Non Pancito Macaksyon, ang spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army. Action Firing Line. May mga upod to sila nga nagkala-upod man. Actually, Action Oliver. So, giranta kagamay lang. Ang piloto, classmate ni Pancito. Action Firing Line. Nakapanugin siya, galing kiti, amo na, hindi siya gusto magsaysay pagin sa kay ti, do kahilaw pa bala. Mga next guro, makaistorya ta sa pagkilala ya sining 3 ka pilotong sakay mo. Nakit-ana pero hindi pagid ma-identify bangod sang naagom nila nga mga kapaltahan sa lawas na subo nga grabe gid ang kapilasan Action Oliver. Kwerte. Tiining C-130 mga kaksyon, damo naghambal daan, muna maintenance, muna. Pero pirmi naman ni ginasakyan, gidman mo, no? In fact, ining piloto gidya, so sa report mga kaksyon, siya ni pirmi ang nagabiyahe sa mga ayuda, sa mga pumuloyo, sining panahon sa pandemya, bisan sa diin na lang ang lugar, Action Oliver. Action Firing Line. Kag amo man ni ang C-130 ang ginakargahan sa mga ayuda nga mga tragedies man nagakatabo galing kiti kahapon ti amo to nagkalahinabo kibot gid sila. Sang 1993 may ara man sang Philippine Air Force man C-130 man Action Oliver nga na-crash man niyo 30 maning patay. Action Firing Line. Sang 2008 mga kaksyon, may ara man sang na crash man nga yaman sang Philippine Air Force 11 man ang patay. Action Firing Line. Pero kahapon to kon Philippine Army, Philippine Air Force ang paghahambalan among pinaka-worst kahapon nga adlaw kiti 50 ang nagkalamatay. Action Firing Line. Pero may isa ko di nga nabakoran nga may ara sang plane crash man Air Philippines galing nga Boeing 737 sang 2000 year 2000 niya 131 ang patay tiway naman nila bot sa Philippine Army kag PNP Philippine Air Force Action Firing Line. Amo na damo nagidman sang mga nagahinugpaas, may helicopter, may mga Black Hawk nila da sang nigad to nga bulan sa Pampanga to nga lan to naglibot lang to kadali way nakapuuli sa sina nga gabi kay naghugpaas dayon. Action Firing Line. So ipanahon naging man guro nga ti dapat ang aton sini nga gobyerno mga kaksyon magpain sang dako-dako nga pundo para magbakal sa mga dekalidad, quality puertes bla sa mga gamit sa aton nga mga PNP kag Philippine Army, Philippine Air Force, Navy, dira Philippine Coast Guard. Action Firing Line. Tanan nga mga kwan ginagamit bala pero suno diri kay House Speaker Lord Alan Velasco pakamaayon niya kag kabay pa nga sa 2022 nga budget sang pungsod Pilipinas malakip diri ang pagbakal sang panibag-o nga mga kagamitan sang aton nga
otoridad, modernization o pag-modernize rather sang aton sini nga makagamitan makaaksyon agod nga malikaw ang kaangay sini nga aksidente o galing ti aksidente ato galing mo. Firing line. In fact, sini nga 2021 may ara kon tani man sang pundo para diri tani mangin lakip na ni Prutiway Matigayon. So 2022 suno kay Velasco, kabay pa nga mabutangan kag mapainan gini sa pundo, pila ka bilyon dapat ang ipain dire kay kinahanglanon iniya sang aton otoridad. Firing line. Kaling kay basi hanggang salita malaniblaw kay ti lapit na eleksyon. Firing line. Oh, kay amo ni nga mga importante nga makagamitan, amo ni dapat ang tutukan. Galing iban yung ginagastuhan do hindi pa maintindihan. Firing line. Last 43 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ang iningabahin sa ato nga pagpangalaga dulong sa aton sang Xanthon Firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, gusto naton tawgan ang Comelec. Kay ang Comelec subong diri sa syudad sa Bacolod nagapanghakroy sa pila ka mga nagalagaw bala nga mga information via social media nga ti may nagaalalabot diri kag nagaparehistro nga indi Bacolodnon. Ti pagintindi naton si Comelec indi amo na kanubo sang ila tinun-anda nga magpangbaton sang indi taga Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Hasmin Solitano, naga-monitor. Salamat gid. May gabi da sa inyo. Noel Amar, shout out ko lang akong friends sila ni Viola and John Iras dira sa barangay Pahanukoy. Salamat sa pag-share. Si Madam Grace Postman, may deepest heartfelt sympathy sa tanan nga mga miyembro sang pamilya. Nagahibi ko magtulok kasubo. Big salute sa inyo tanan Philippine soldiers. Keep safe and God bless. Salamat. Virgil Pindak, Action Bry, monitor diri gihapon si Lynn Holmes. Pa-shout out lang kay lang sa Bison family sa May Calatrava, San Carlos, kag Olpinda family sa Canturay, Sipalay. Kay gapamati gid sila. Subong sa imo. Program safe, stay safe and God bless you and your family. Salamat. Noel Amar, good morning. Sir Bry, tamiyaw ko lang akong friend nga si Vanessa Mayo. Jinky Dayalagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Richard Tibor, Roma. Alonan Suzette, may gabi. Romy Agsam, Yvonne Busher Araman, Janet Flores, taga-monitor man. Good evening, Sir Bry. You look young, sir. Watching from Metro Manila. Salamat. Nakapangmarbas eh. Francisco Guangco. Elizabeth Malaka Gamala, good evening Subray and to all the listeners and viewers, especially to Malaka family. Monitor via on air. Asa on air sa Subonga Monitor. Keep safe always. God bless us all and more power. Edward Tahunes watching FB Live from Purok Sirisa, Barangay Uringao. John Vicente naga-monitor man ang iya pamilya sa Imamaylan, Barangay Karabalan. Nagapanamyaw si John Vicente sa Hagnaya, Hamindan, Capiz. Si Jen Oy si Sir, nabasa ko na. Dads Abiria, naga-monitor ban sa Barangay Sumag. Pabiolo Ortez, Santalisay. Lilia Taton, sang Gardenville. Jovi Monares. Junilo Norbe, naga-monitor man. Utay Benedicto, arilang ga-monitor sa Victorina Heights, Mansilingan. Jocelyn Libon Dispujo. Alan Inoria sa Paranaque City. Leah Younger Esquivel sa Talisay. Na Ino LNJ Laurencio Loreno. Good evening, Sobray. Watching live kami sa Concepcion, Talisay, Tamyaw, Lihog, Yole Loreno. Salamat, gid. Sinona Agravante Araman. Salamat, gid. George Gargasiran. Good evening, Sobray. Si Virginia wala guro nagbakal pero si Duque Piho siya nagbakal. Ang manog-expire nga mga bulong. Pwede. Omalo Minaraman, Mila Miliara sa pool
Si Alonan Suzette, naga-monitor man. Keep safe ko no, stay safe. Salamat gid, the same. Jubal Trinidad, Ernie Tamon, sakto mana kay Pacquiao, Action Bray. Gani man. Sus. Ernie Tamon, insakto, ginabray kadlawi lang about Pacquiao kay Digong. Alex Montesa, nakatutok naman. Manjo Arniho, may gabi Action Brian, monitor lang ko banwa sang Morsha, lihog ko Tamyaw Albert Aluva. Si Reyna Luna Alila Ortiz, good evening Action Brian, patamyaw please kay Mama Marcela Alila, always listening to you, Action Firing Line. Salamat. Si ang ibandriyo ng tawon tani, no? Alma Agravanti Sabatero, thank you, God and God bless. Nathaniel Hinko, good evening Action Brian, ari lang kami Morsha, happy birthday lang kay Rabbi Jules Hinko. Si Noel Amar, Hasmin musta na nga pamati kaman gali Action Radio, ang anchor man subong si Brian Morden, hindi si Boy Duran. Randy Aramila RC, na? Marchel Portalio, good evening Action Brian from Talok, stay safe and God bless us all. Teresa Seriaga Flores, o Consoriaga Flores, nagamonitor sa Celine Homes, salamat, God bless. Okay, sige. Noel Amar, si Riley Hog Tamyaw, kumpari ko Boy Yolingo and Riboy Alunan, kagang ako nablos nga si Taboy Derla. Hasmin Solitano, si Action Brian niya. Sige. Niel Brian Values Araman, maara pa si Merly Dolido Magallanes. Relax lang ko gamaya. Mabalik ko dugay-dugay, ha? 7:49. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers.
Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood,
Maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID. Sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:59. Hoy, ginaendorso na ton sa inyo mga ka-aksyon. Lang sa kay Madam Janice Hondonero Villarta, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad si Madam Virgil Pinda. Action Bright patamyang mangali sa mga amiga ko si Rosita Villaruel sa may Sagrado kag Jennifer Hormigos sa East Homes 3 or East Homes 1 kag Mili Olia sang Celine Homes Barangay Estefania gihapon. Salamat gid ba. Si Mayna Nulas Araman, Fatima Sales, good evening. So Brian, shout out kay Mama Neneng Sales, ga-monitor subong. Sige, salamat. Good, God bless the Rasinya. Now, thank you, good. Vanessa Mayo, good morning. Action Brian, watching lang upod sa imo from Minnesota. Rochester, no? Thank you, good. Sadya gabi isang fireworks. Sige. Si Loreto Armas Vidaha, naga-monitor man sa Hinigaran, Melchorita Ferrer, Idilaos, upod kinana Isabel. Thank you, good. No? Si Dennis Richard Tiboro, good evening, Subray, great kulihog lang. Tita Rebecca Nipomesino, sang Bagalion, Street San Enrique, sa naga-monitor, good. Kag si Ma'am ko na, si Ma'am Mary Jane Roma Tilog, na naga-monitor sa aton. Salamat, teacher ko sang elementary. Ano? Objective Action Firing Line. Last 8-2 na sa aton siri nga pagpangalagad ay may additional pa ko nga panamyaw dali gid lang ha. Kay naga-chat na sa aton drihilid pagkaina. Thank you gid ra sino si Mr. Sunny Boy Magsipok, no? Dira sa may Barangay Balabag, La Carlota. Sige, salamat gid, no? Ara man naga-monitor sa aton si Nanay Jutay Tatay Dolfo kag si Hipli ho halin sa kay Baby Biligorio ba mga friends na sa no. Kumusta ang merkado sa Don Salvador?
Sirado pa. Action firing line. Sige, halong-halaw lang yun. Last 8-2 na makaksyon sa aton sa nga pagpangalagad. At this time makaksyon, check ta lang ni kay nga grabe subong ang pag-viral sa social media. Siring isa ka salakyan nga ginapanag-iyahan sang gobyerno sa isa ka barangay diri sa Negros Occidental. Hindi ko lang anay paglawagon ining barangay kay gusto ko lang uto ng ila sining alkalde, alkalde mga kaksyon, pero pabuwasan ko na. Ang isyo nga may nagapanawag diri sa aton kag ayo kon pwede matarong ang isyo kag klarohon sa Comelec. Action firing line. Kundi nagparehistro diri si former 3rd District Congressman Albi Benitez sa nagligan nga mga binulan. Pag sulod diri puwerte nga mga isyo dayon mo. Action firing line. Nga may ara sa nagaparehistro nga hindi bakulod nun, ginaparehistro diri agod nga butohon si Albi Benitez sa pagka-alkalde. Action firing line. Hasta nga ang linyahanay sang Comelec before si Action Eden Abuso sa patrol saksi ini nga porting linyahanay da kag aligar nga ang iban hindi bakulod nun. Action firing line. Awa na mga allegations now. Ang Comelec mga kaksyon bangod sa kadamuon sa nagaparehistro, hindi nila maakomodar nga kada adlaw lang mabaton sila na 200, 300. Ang ginideya sang Comelec kag nakakumo naman ni usual ginahimo nila nga may mga satellite registration ini sila. Despite of pandemya nga ini pwedeng mass gathering, pero ginhimo nila ini sa isa ka mall dira sa Barangay Mandalagan, tinalikdan nga Sabado para maakomodar ang tuman kadamo nga mga gusto magparehistro nga bakulod nun. Action firing line. Now, masobra 300 to akomodar nila mo sobra ito. Now, may isa ka pampubliko nga kanter na litratuhan. We don't talk kung sino man ang naglitrato ngayara malapit sa area sang City Mall sa Mandalagan, no? City Mall Action Eden, no? Nga dragin hiwat ining satellite registration. Kag kadamo sa mga reactions nga ato sila may load sa mga tao from barangay, kundi man tuhalin nga barangay sa Sor nga bahin, gindala sa Bacolod kag ginparehistro. Action firing line. Te ang Comelec naghambal nga daw hindi man basta-basta nga restrohon ang hindi bakulod nun, no? Ang hindi bakulod nun. Ang tema sang istorya nga hakutay pilitay nga pagparehistro. Hindi pa man na siya matawag nga flying voters kay way pa man butuhay subong, rehistro pa man lang. Galing may nagakomentar nga inabalang galinapaw lang nga komentar, do layo naman sa konteksto sang istorya. Hasta nga naglabot sa punto nga daw nagginub-anay na. Action firing line. Kagang kaluluoy dire, amo ang Comelec, kag amo man ang atong kanter o kon elf, dila ta sure, nga puti, nga iya ginapanagyahan sa isa ka barangay sa Sor, nga nagkadto diri sa Bacolod, pero nakitaan sa litrato, nga ang ato nga bihikulo, may unod sang supa. Meaning, nagbakal may bigro sang mga bangko. Action firing line. Pero ang Comelec subong, nabutang sa hot seat ang Comelec, ho? Kay daw gagwa sa isyo nga si Comelec, hindi kabalo sa trabaho nila kung mag-inamo, sinisling ko di abogado na nagapungko da. Kag ang mga empleyado sang Comelec Action Oliver, dinikada na nada sila. Action firing line. Pero lang tawon tabing Comelec, anong giblang manira sang liwat nga pagbaton sa mga bag-o nga magparehistro? Online sa firing line. Ari sa ton sa nga linya si Attorney Katrina Cania sang Comelec Bacolod. Ma'am, Attorney, good evening. Aha, pasensya gid ma'am, kabalo ko sako ikaw sa mga alutubangon nyo subong, bangod sining nagahilapit nga election, pero gusto ta lang ma'am nga klaruhon man sa publiko ang trabaho sang Comelec, hindi man ta gusto nga sagi na lang tayo pang aligar kag akusar sa Comelec. Ano? Ma'am, ang una sa tanan ma'am, ano gid ma'am ang manner ma'am sa pagbaton sang isa ka nagaparehistro ma'am? Ano mga dapat background di ma'am before batunon sang Comelec?
pangitaan na sila naton sang valid nga ID para na sa ilang identity, and then gina-check naton kung bala residente gid man sila sang Bacolod or hindi. So kutob sang mga wala sang ID, sang valid ID, amo na siya ginapangitaan naton sang isa ka either miyembro sang pamilya nga registered voter naman nga daan or tupad balay nga nakakilala sila sa ila nga para magtindog na kag magkilala sa ina nga aplikante naton nga magaparehistro. Okay, and ang ina nga ID, ma'am, ID sa company or ano nga sa isang ID, ma'am? Company ID, any government-issued IDs, no, mga PhilHealth, SSS, no, ginatanaw na naton kasi may mga address man niya sa may naka-indicate na ang address. Para sa mga estudyante, ginabaton man nato na inila nga mga school ID. Especially kung pag-check natin sa mga kabataan, may mga dala ID, wala na kita required na action BRAI nga hindi kung estudyante ikaw, gina-validate ang imong ID sa school year na balangan naka-enroll ikaw. Pero ginatanaw natin tungod nga ga-online man ang online classes. So, ang tanan, so dako din ang possibility nga wala na na-validate ang ilang ID. So, gina-receive lang ina natin basta makita lang natin nga nila nga parents, no, especially nila nga parents, registered voter na nga daan sa Bacolod City. Ang wala lang natin ginabaton, mga barangay certification, kag ang police clearance, so wala lang natin ginabaton action BRAI. Kay mandated ina sang COMELEC nga ang mga barangay certificate, the CEDULA, and the police clearance are not valid nga identification document, although ginabaton natin iya ang NBI na clearance. So dira sa ID mismo dapat naka-state dira kung ano nga street, ano nga barangay. How about ma'am kung mag-o lang siya dira ma'am, for example, labi naka-ID siya dayon sa company nga ina. Paano ta na siya ma'am plus star? Actually, action BRAI, para nga ma-sure naton gid ina nga mga aplikante naton, diri naman lang gid nag-start sa may Bacolod. So inapangitaan natin sila na lang additional na lang proof na para na lang maka-support sa ilang ID, like mga kung kaisa mga bills nila, kung kaisa biga allege, especially na mga transfer bala action BRAI nga within Bacolod, no, lain lang nga barangay, no, from one barangay to another barangay, so aligar na sila nga nag-transfer na sila sa lain nga barangay. Although ang ilang ID, let's say napangita nila sa aton, ang ilang COMELEC nga ID nga daan sa lain pa nga barangay. So that's why napangitaan natin sila sang bills na lang sang mga kuryente nila or mga water bills nila, no, para mo na siya ginadugang natin attached nga para na lang makasupport sa ilang nga claim nga nag-i-start na ina sila sa ina nga barangay. At least tonight maintindihan naton ina within Bacolod alone, ano. What if ma'am halin ko ya sa Don Salvador, gusto ko di mag-transfer, no, suliton tani kay I understand na report tani ni isang long time ago na mga pila na ka-months na nakaligan, pero ang iban guro ang iban datos blang do hindi nagasululubra na. So tonight klarohon ta halin ko sa Don Salvador, pa-transfer ko di pila ka months dapat nga naka-stay ko di nga pwede nyo ko batunon ma'am. Para sa mag-transfer sila from other no nga city or municipality nga magparehistro diri sa may Bacolod City. So under the law naton, ang requirement lang naton to be accepted nga mangin registered voter sa isang kalugar is at least 6 months ikaw nga residente sa ining lugar on election day. Okay. Before election day. Yes. Hindi gali kay naka-stay ka na rin dapat 6 months antes ka magparehistro. Before election day, bisan amo nang adlaw pwede ka pakaparehistro hingagaw. Nan. Yes, action BRAI. Napasasarili ka maghambal ka, mag-transfer ka, 6 months ka na nga daan, no? Sa ang adlaw. So you should be at least 6 months on election day. The same man sa gali sa magpapili, di dapat 1 year before sang election makaparehistro na di siya. Damo sina. Ang residence nga requirement inaton niya sa magapadalagan action BRAI. At least naklaro liwat subong nga gabi. Now, ini mga allegations ba ma'am? Kiti ako personally, frankly na luoy ko bla sa COMELEC
nga mo na ng putoy-putoy, kung madokinalye nga type nga istorya, mo na ng putoy-putoy sa trabaho nila, may mga allegations pa nga hindi manami against sa inyo. So, ang Comelec nagabaton sa maid-id gidya nga pag-process, hindi kay baton lang tanga baton, ma'am. Action by no inang ginatanaw naton ng mga documents kita nga ginapangayo. So basic na ang requirement naton is valid ID ang ginapangayo naton. And then gina-check ina naton from our records kung ina sila may mga record na nga daan dira sa Bacolod. So ina nagadepende naman na dira ang ilang types of application na action by. Wala kita nagabaton sa aplikante nga hindi masatisfy ang office nga ina siya residente sang Bacolod. So kung makitaan lang nila no, may ara man kita kung kaisang outright nga deny nato lang ilang application for registration. Kaya kung interviewon mo hindi ka nakakilala sa iya nga pagtalay, hindi ka nakakilala sa iya barangay kapitan no. Hindi ka nakabalo kung ano siya nga street, ano siya nga purok naga-star budget, naga-claim na isa na siya katuig nga naga-star, dugay na siya naga-install, pero during sa interview hindi niya gani masabat ang hamon nga mga pamangkot. So inadira nga mga bagay no doubtful na. Yes. Aside from the valid ID, may mga interviews pa kinakanda kung kaisa ka pangakig pa sila gani sa aton, kaya damo pa kuno sa pamangkot. Which is kinahanglan naton nga himuon kay para masigurado naton nga ina nga mga naga-applicant na masatisfy ang office nga ina siya nga aplikante nga nagaparehistro naga-start man sa gina-claim niya nga lugar. O kagang isa pang Comelec, ma'am, di ba? Kuan kamo sistema ini kon i-click ang ngalan niya dire abe kag magparehistro ta siya sa iban nga banwa makit-an man tong ay rehistrado ka nagalis Bacolod, rehistrado ka na sa amo nga lugar. Amo na, ma'am, di ba? Actually, action by sa una, may ala kita sila nga system na pwede natin ma-check ang national nga records nila. O galing because of the Data Privacy Act naton, no? Na-limit na ina siya, wala na kita sang file sa office ng aton nga national list. Although, ang ginahimo naton na action by, no, ang tanan sa mga applicants naton, ginapadala na naton sa Manila ang ilang mga files na after na sa registration. Tapos ang diri sa aton gina-match man na diri sa province naton, no, kaya ang province lang ang may-ara sa national list na naton. Gina-send ina sila naton kag gina-match na ang mga names balak biometrics, so makita naton kung may existing sila nga mga registration sa iban nga lugar. So makita na siya naton action price. At least maklaro-klaro. Ma'am, ini nga mga allegations, ma'am, we don't know kung na-check ini at yung mga may isa ka kanter nga may loads amo ni halin sa sor nga bahin sa probinsya. Paano tani justify, ma'am? Paano may nakasulod sang Sabado sa City Mall sa Mandalagan? Actually, action by wala ako idea sa ina nga mga allegation nila. Pero isa lang yang ginasigurado namon sa mga tanan, no, nga wala kita yan pataka lang na magsisino lang ang aton nga ginabaton para magparehistro. May rules kita nga ginasunod, may mga documents kita nga ginapangita. And besides action by, ginapabayo lang namon nga ang Comelec wala ang pag-act no sa applications ng isa ka nagaparehistro. Hindi na yan natin sa sarili. It doesn't mean na kung mag-file sila sa ilang application, mag-hand-in sila, makuha sila biometrics, automatic na registered voter na sila sa Bacolod City. May mga cleansing pa na, no? Wala nila naintindihan na ina sila nga mga aplikante na naton, subject para naton sa Election Registration Board hearing. And the Election Registration Board, ang member sila, ako bilang election officer, ang aton nga local civil registrar as member, and also the DepEd nga superintendent nato na muna siya ang aton nga member man sa aton nga Election Registration Board. So gina-actionan pa ina sa aton nga ERB, no? And ang pag-action na on a quarterly basis.
So, may posting man kita Action Bri sa mga listahan sa mga aplikante naton. So, dira ginapakita man naton kung sino nga mga aplikante nila. And anybody can file an opposition kung sino na ang mga tao makita nila. Kad may proof sila na hindi na sila registered voter. So, pwede sila makafile sa opposition action bri. Amo gina. Kaya kabalo kita dira sa imo ma'am, if in case gid man magkalahinabo ang mga sala abing nga trabaho dira, of course no, mga tubang makadiri sang kaso kung gustuhon gid ma'am no. Ay nautod dili sa attorney kanya, balikan ta. Action Firing Line. Perting rehistro pa lang dis Bacolod subong property nga binalbalanay. So gusto naton ning itadlungon pangi sa aton sini nga pagpangalagad kay para at least bala mabuligan taman ang Comelec nga hindi mas lamang pangatubang sa nanari-sari nga magdamulay. Oo, kay ang nagagwa nga istorya di si Comelec paya ang daw waik balos ang ilas sini nga trabaho. Ang Comelec non-partisan ini sila iya. Ang Comelec wa ini sila labot kasi kung sinoda nga mga politiko ngini. Ma'am, pasensya na utod kita, oo. It's okay, action bri. Oo. Tama tong mention ko ka ina bala ma'am nga inang pwede ka man pasakaan kaso kung gustohon gid ko magsinala dira ang inyo trabaho. Tinaga careful ka man sa imo sila trabaho o kag ang mga tao nyo dira. Kami sa opisina sa Comelec, kaya naging man lang kami sa amon na trabaho. And we asked to ano lang niya ang ginapresentar sa amon. Amon na siya amon na gina-actionan, ang amon na ginawi. Kung ina siya bala, masatisfy kami based sa rules, no? Kung ina sila, nag-i-start naman diri sa may Bacolod or mga residente man sa Bacolod. And amon na siya hamhabay ko action bri, no? Kung sila, nag-claim sila ngayon na sila, hindi mga taga diri sa may Bacolod, niyala pa kita nga ERD nato, hearing na kung pwede sila maka-oppose sa mga applications sa ina nga mga botante. Kaya it doesn't mean nga Comelec lang ang nag-action sila sa mga application nila. No, hindi lang kaya ang presumption nila no once na nakatapos so sila dira parehistro automatic registered voter na sila sa Bacolod City, correct. Which is not correct, no? Masubject pa kita sa aton nga ERB hearing kung ina siya actionan na siya i-approve o kung i-disapprove sa aton nga mga members. Ti ko mag-ERB kamo ma'am, pila na subong ma'am as of today, pila na kabilog ang ipaidalom nyo sa ERB ma'am halin sa nagumpisa kamo ma'am, pila na ka 1,000? Okay, actually ba yung aton nga ERB hearing kita on a quarterly basis. Okay, no? sige. Quarterly basis na siya. So, ang aton nga ERD niya, kita schedule sa July 19, no? Aton nga Election Registration Board, gina-cover gani ang mga applications na na-file April 1 to June 30. Sa amo na siya aton na schedule, no? Gina-actionan. Although hindi mag-April 1, kasi mas madumduman mo action right, kita nag-lockdown kita sa opisina sa mga na-infect sa COVID, no? So nag-start kita April 13. Kita nag-start. So April 13 to June 30, may kita nga mga 10,000 no ka mga applications, 10,199 ka mga applications na pag-actionan sa atin nga ERB. Quarterly, gali ni kakunting bon mo ni yawan ka mo kung pila ka milmel, gali naman mga nagaparehistro da? Yes. Yes. Sige, amo mala ng amon. Quarterly basis. Quarterly. No? Anyways, ma'am, again, ang imo panugyan sa mga botante, pero din sila mag-usik chimpo, patukon daw alang-alang naman lang sila, kaya sa mga allegations against Comelec, abi ma'am, anong gusto mo panugyan sa mga gabi, ma'am? Sa tanan, no, pumiyara sila opposition, pumiyara sila ginaligar nga hindi mga botante sang Bacolod City nga ginabaton sang Comelec. Mas maayo gid nga mag-file sila sa opposition before the Election Registration Board para ma-actionan naton. And then hindi man naton na it doesn't mean nga kung ginabaton naton ang application sa ina nga aplikante, automatic na siya ang registered voter kasi subject paghihapon sa nasiling ko na sa ERB nga hearing naton. And kita sa Comelec, ginahin natin kung ano ang aton nga upra sulo man sa lahi nga aton nga ginasunod based sa rules naton sa ang Comelec man. So
pinasalig namon sa kami sa COMELEC na we only act upon or based on the documents that are being presented to us. Kung ano lang gina-present sa amon, amon na siyang amon nga gina-action Bray. Sige. With that, ma'am, salamat gid sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, ma'am. Padayon lang kita, ma'am. Keep safe, ma'am. Thank you, Action Bray, Madam. Salamat ngayong gabi sa tanan. God bless, ma'am. Action Firing Line. Attorney Katrina Kania makaksyon sang COMELEC diri sa syudad sang Bacolod. Di kita mo nagapangayo siya sang sang pag-inchindi man kay nagapalambot sa publiko nga dapat kung may ara sang reklamo kadto na lang kamo sa tapos sang cleansing bala nila, limpyuhan nila namo kay makit-ala da kon hindi sila taga diri or taga diri. Kag pwede gid ka file sang petisyon or a reklamo, no? Mumala ng ila, pero nagpasiguro man si COMELEC, si Attorney Kania, ngati ang ila ginahimo subong niya trabaho lang kun anong layi gid lamang. Action Firing Line. Las 8:23 na sa aton nga pagpangalagad mga kaaksyon, ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa aton sang Evergreen. Action Firing Line. Pagbalik naton karon mga kaaksyon, let us check kung try naton malambot ta si Kapitan Luz Atienza sang Barangay Tangob. Ang aton sining running story since yesterday o kon last week pa mga kaaksyon sining reklamo sa mga residente kag vendor sining obstruction sa mga baligyaan sa atubang mismo sang Barangay Hall. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Guillermo Ricaforte. Good evening, Subray. Lihog lang ko tamyaw sa tanan nga taga Purok Mahimayaon Bata. Juan Miguel Digomon, yung gabi lang da sa kay Tito Jesse Puentes, gapamati sa Barangay 33. Miles Virano, ang 6 years nakaparegister ara ng voters ID. Mag-uko na basahan. Ang voters ID daw di ito mag-asa, guro kay may national ID na gani. Juan Miguel Digomon, yung gabi lang sa Barangay 33. Guillermo Ricaforte, good evening, Sumbray. Monitor lang kami din ni Tracy. Imedia. Asa 3 sa Imedia, sa Dalom Tower. Okay. Salamat gidra sa pag-monitor niyo ha, Ricaforte ha. Juan Miguel, yung gabi Sumbray, lihog tamyaw si Manong ko SK Chairman sa Barangay 33, Noel Jan Digomon. Si Silbet Yap, good evening, Sumbray. Monitor lang kami handumanan. Salamat, gid. Araman si Dugay na utang ko. May audio sa attorney, gid na. Masi sa imo nga phone. Thank you, gid, no? Chris Gel Kosing, good evening, Sumbray. Kag sa Kosing family, kag Pildonia family. Stay safe and God bless. Salamat. Milail Oligo, Badisa, Mayo Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa, natamyaw ni Milal Oligo. Salamat gid. Sige. Kagawad Timay Monet Lubaton sa Mambulak Silay gamonitor gid sa Sinimatrio. Thank you gid, no? Inday Blasa Araman. Sige, paki-share lang, paki-like sa aton nga live. Balik ta dugay-dugay las 8:26. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista.
Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Semlas 8:36 ginaendorso Monte, no? Nag-monitor si Tita Lani Juan. No? Salamat din sa pag-monitor kag yung iban pa. Si Madam Trixie Busillo Araman, Juan Miguel Digumon og udto gabi aga gapamati Aksyon Radio. Imagine mo na ha, walang tulugan. Ang aton sini nga mga utod
mga kaaksyon. Sige, ang iban pa nga mga mensahe ho, pabasanta niya, no? May statement diring PDP laban sa Western Visayas. Doon display pabor aksyon Oliver sang Duterte and Duterte tandem sa 2022. Action firing line. Siya porti na nga dynasty iya kung matabo inaprohulaton ta na ang dugang detalye mga kaaksyon. Try ko lang abi kung malabot na si Kapitan Luz Atienza, basi tulog na ni siya sa muni nga mga oras blaw. Pero testingan ta lang testingan lang ni Action Eden, dabi pa ring abi basi sumabat pa man lang. No, ining problema sa tango ba, no? Ngati ang mga residente mismo, concerned citizen, kag ang vendors nga iban ang nagareklamo na. Ang reklamo sa concerned citizen to, ang dalan, obstruction ini, baligyaan ka isda, baligyaan ka utan, tanan, dira pang terminal sa motorsiklo kon tricycle, ti kundi pigado ng alagyan. Action firing line. Ang vendor naman nga nagreklamo didto ni sa may Jovic, bala mo, ang merkado, pagkatapos ang iban ginsaylo, dira balik sa atubang sang barangay hall tinadulaan sang customer. Action firing line. We don't tolan kung ano ginang pinaka-reason behind siniya. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Barangay Kapitan Luz Atienza. Kap, may gabi, pasensya sa disturbo. May gabi, masain mo, kasi ini pananda. Oo, sa Action Radio ka pa, sa Action Brian Morden. Nanawag ko na sa imo, bisan nga daw, relax mo na may nga oras, talag sa malanikap. Anyways, so nigad nga mga ginabi, naka-interview ako sang concerned citizen in the person of Hisusa Contorno, no? Ang iya ginareklamo kap nga ang atubang sang barangay hall dira daw nahimo nga merkado bla, which is hindi pwede kay una obstruction na sa dalan, mayara kita sang road clearing operation. Isa na ka-point kinahambal niya. Ang vendor nga nagpa-interview man diri sa akon, vendor sang correct me if I'm wrong, Jovic or Jovit? Jovic nga merkado. Jovic nga merkado, which is may ara sang agreement sa tunga sang tag-iya sang private nga merkado kag ang barangay hall or kon barangay dira mismo ngati dira magarinta abi para hindi na to sa gabal sa dalan, pero initanan medyo wala na tigayon kag iba nagsalaylo dira. Kap, anong ginang nagakatabo da Subo nga ang hindi ta na basta-basta mapakuha da ang mga obstructions nga ina kap? Ini amo gini ang istorya ho. Pero wala itong pagpungko ko sa una, why na datanan. Ayun. Ako. Itong tapos, pag reinstate ni Capnode, balik naman. Itong Mike, after 1 week, tawag yung tanan ng mga vendors. Kaya ayo sa iya, ay tugod sa pandemic, diwa ikunuso kan why this yan, ano na, inasiling ko katikap, ano inayan, niya ako lang yung makapalo, kaya may kuan sa kuno, may napangitaan ka sang lugar, yara na sa kuno nga lugar, nga ibayit malina na sa ila. Okay. Kasi ko, kap, ito may yara, gilman. Tinga sige lang lahit po sa landa kay kumamang ko sila, tinga no nang imo, nga kung magbalik lang ko. Hindi ka lang kayo magpa-stress, kay ano na, after magbalik ko, may ara na ko na yung ibakan sa ila. Kaya po, ginaano ya ko, gina-workout niya. Isipin ko na sining ko sa ila, sining ko, amo na, kapos niya, may ara na ko. Nga iko, nagaling ko, sa itong mga timpo, na suspended naman siya. Gani man? Do pilalanto ka sa manang pungko, yun ay? Oo. Wala naman na tila yung itong siling niya, na may ara siya nga ginanigosyar. Okay. Yung siling ko, kay wala naman siya, singko tikap, ano ini karon? Eh, kung siya hulap talang ko, hindi na pabalik na kay kung subong pandemic, maluoy matali sa ila tanan. Hindi sila hindi namin sa atong kwan. Sige lang pala, hindi ka lang yung magbalik ko. Ako na yung atubang sa tanan. So, mga balik sa akon. So, ginahulat mo siya subongkap nga magbalik? Oo Kaya mo na ako niyang. Pero gambal ko na sa ila yung tanan niya. Siguro kung di ko na, kamoy ni Kap na uli, palihog lang. Kaya ang ako niya, hindi ni permanente. Akong po ako history mo. Pero puligyan yun ang ko nga, ang inyo, ni Bang ako, lintuhan nyo maayo. Pasulod na kamo nga, mag-agi ang salakyan, hindi makasagabal. Kaya yun, hindi na kami nga, tinang pandemic suwong. Wala sa may mabakal kung dito ka mo sa layo, kung wala kang masupwistuhan. So what if bikap no ay tani ginapangayo si pandemic, abi magdugay pagid abi padayon madang obstruction ti until when kita mahulat sinakap man?
Siguro, pangitaan na na iya ko niya. Aha. Yung pangitaan na na iya isang solusyon eh. Kay Oo. Na iya. Okay ning si pandemic way ginilabot sa mga programa sa gobyerno mo. Kay kun lang tawon tagid ka tampa da sa inyo nga mga public officials kay tubang mismo sa barangay hall hindi kita kalimpyo sang road clearing operation. Oo. Amo na ganing ako nga sa primero dito kuan ko ginalagi na clear ko ginaga. Gani pag-abot ya. Amo na tuloy ya 1 week after meeting yung tanang mga builders. Kasi mo naman ako sa tito ko, inakarong gayon. Niya may ginaligo-share ko subong, matalingan ko na sa ila. Tibayo. Alam kayo, kaling kay na naman siya, na suspended, wala naman, na-upload naman ang iyang akwan. Sige niya na siya nakap, ulat lang kay sige ko na siya nego-share ang balingan ko sa ila. Galing kayo subong, yamayo man na kay Kap, no, kay Gapangita, ginman siya ideya, pero sa imo subong liderato, kay Frank ang istorya, suspended siya mo. Imo gina supong poder da kap kagwa hindi siya pwede kahilabot da sa imo kay gindesignar ka diya sang DILG nga ikaw ang acting kapitan. So anong mahimo for nimo for the meantime si Kap kay ang nagareklamo hindi lang isa duha kundi daw majority sang barangay Tangob ang nagareklamo sa sinang obstruction kag ang mga vendors tungo wa sila benta to kay medyo ang tao hindi na magkanto kay dira na lang ang iban ga kaplitihan kay may ari di nga baligya nga mo nga panakot ang iban nga panakot at tutos biyak masakay naman sila kay makadtuto hindi bala isa ka one stop shop nga ginatawag Black Out. Daw labangan ni subungan ni ari na di gani sa may katuwangan isang kuan mo dito na iyang ang sa Joby na nabilin jutay na lang to ang nabilin dito. So ato sila kapya kwan ato ng lehitimo nga mga vendors dira mga obstructionist na sila dira tawag dira kay obstruction gid man na squatter ti dapat guro tagaan taguro halaga kap ang atong mga lehitimo nga mga vendors sa may Jubit guro to kami agreement mas sa barangay gani kap no. Hindi kay naging kuan na ang ilang hasta lang sang 2020 na ang kuan mo ang kontrata sang barangay sa sa Jubit, sa project na. Marinyo, tani ina ko rin yung renewal. Nga mahimo naman sa kuwan. Kasi kuwan siya sa tungkol na mismo mo, inang suspendido pa siya. Kay, kuwan ko siya din suspendido, ayan, si September, up to March. Ikaroon na sige ako nga, ang sa iya, Soriana, kasi nga kung pwede nga, i-renew namon. Kasi ang mag-abot si Kraft. Ang 5 kagawad na upload ko, hindi iya mag-renew. May mga rason na sila nga ila. Kaya ang amutong natabo nga wala marinyo. Kaya ang pag-iya, nakadto dila ka nag-explicar man sa iwi sa ila, nga amo ini amo na, babay ilan to ang nagbigan, ang dapat ang katubangon, ang amurang ni. Wala man sila sa iya, wala na kami nakahimo sa renewal, kaya hindi silang lima. Andira yakap sa tubang sa barangay hall, way gina sila arintada, kundi arkabala lang sa barangay ginabayaran nila, kadalang isa. Oo, nagbabayad na sila. So dito sa may Jovit may rinta gito sila Oo. Perde gito sila gali, perdido gito sila. Oo. Gusto ko sila nagarinta. I see. Si Madam Hisusa Contorno nagpadala actually isang sulat nga complaint niya dito sa DILG. And duha ka mo ni kapitan diri ginareklamo niya gid kap mo. Oo, duha ka mo ni Kapitan Verosa kag ikaw subo nga OIC. Oo. So ang ila man tani ngayo sila tabang kung paano mo ma-arrange subong kiti dugay-dugay pa man makabalik si kapitan and if matigayon mo ni bugal mo kapi nga OIC lang pero napaplastar mo ning hinanaing dira sang taga barangay Tangob. Okay. Isulihan mo na siya kung ikunta kong ako nga kanda ang sa barangay nga itawagan si Kap na mga Soriana kami nga duwa. Kung di na itong ginagmungkuha niya nga lugar nga ibalinan niya kung dala na sinasigye ito para may mga Soriana kami. Mayo ginakap, no? Muna ako rin mo nagigyan. Katawagan ko lang ako sa San Jose, kami Soriana kami nga diwa. Kung ano ang mga himo ko. Sige. Magkuhan kami dyan, makatransfer kami. Sige, mapaabot. Mapaabot ko na sa imo ka pa kay actually naluoy kita sa taga-Tangob. Dapat i-generalize tanan ni ang pagbulig sila tanan-tanda. Suliton ko
ang mga taga dito sa Juvit nga ato, Juvic ng merkado kaluluoy gid subong. Nagabayad renta, wala binta. Ang sa tubang sa barangay hall, arkabala lang ginabayran pero damo binta kay mas sa labuyan da siya atoya hulong doon. Oo, dapat tingbon ta na lang ni sila for the benepisyo sa tanan-tanan nga taga barangay Tangob Kap na. Oo. Oo. Amo na yung balitat. Mapakontak lang ko sa kwan ako na may ano sa kay-kap na makitay kami kung istorya kami partisina. Sige, amo man na. Kag ang majority sa mga barangay kagawads daing ang iban din nagapugong-pugong panayon ang ilay nga hinanakit iya dira da. Namian sila maglantaw sinadamo ng sitwasyon nga kahigko sa tubang sang barangay holda. Ito malo ka naman kung sino ina sila kay kakadto sa imo na hindi man ako makuha ang ilang kwan. Kakadto di sila pa-interview di sila. Basiga monitor sa subong nga ginabaton kung ilang tawag kung gusto nila para mabalaan tang side nila nga di sila magpasugot. Kaya nga aton di krusada para yes pumuyo sa tangob sa mga barangay officials da kap. May mga rason na sila ila. Sige. Dira lang ko anay asta, akap, salamat gid pwede ka nakarelax-relax Hulaton ko ha. Sige. Mga dason adlaw manawag ko da kap Mabuhay ka kap. Maayong gabi. May ko na panganguyo nga ma-consider tanan. Yes, kap. Sige kap. Thank you. Action Firing Line. Ang moto si Kap Loza Cienza, Action Oliver. Oo, ang aton nga interview dulong sa aton sa D3 Bayo kahit lang ni Action El Rey. Oras ko. Padasunan tani buwas, at least si Kapitan Luz Atienza may ideya na kag tawagan niya sa kapitan. Kabay pa nga magtarararong na da. Action Firing Line. Las 8:49. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Nagamboa, salamat sa pag-monitor. Si Naino LNJ. Ara, kabudlay sa ngalan. Pero thank you gid sa pag-monitor. Romy Agsam, taga Tangob po ako. Miss ko na ang ukay-ukay dyan. Okay, sige. Si Merlin Hamon Flores. Good evening, Sombray. Lihog lang ko tamyaw kay Nanay Hazel sa Narawis nga ga-monitor gid. Benji Batulan, good evening, Sombray. Monitor kami dire relocation site Barangay Ilupes, Silay City. Stay safe and God bless. Salamat, kamuman. Rode Bolotaulo Hangan. Lawig naman ak, Sombray, ng ngayo nga akong sinuli gapungko, wala man gareklamo. Subo nga silo sa Cienza damo gahon daw lain haw. Ito, Noel Omania, good evening, Sombray. Monitor kami di Toto Noroy sa Laura, Barangay Pacol, Bago City. Omania family, salamat. Erlinda Hiroy, Imalay Araman, Trixie Ubisia. Sige, thank you, good. Balikan kong iban karon last 8:50. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton
balita, may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 9:01. So manaton sa inyo maka-aksyon ang Bluetooth
Line. Maayong gabi lang sa kay Roda Gamboa, kaginatamiyaw yung Gamboa family sa Barangay Punta Taytay. Rafael Caceres Araman, masolve the Kap at sa problema sa vendor sa Tangoba. Good evening lang, Kap. Stay safe always. Merlin Hamon Flores Araban, amal niya, galing nga gid sila ko pamati sa program. Salamat gid. Marilo Kahilig ara naga-monitor man sa Barangay Barangay 1-A Manapla. Action Firing Line. Why na kita oras, ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid. Magilibati kita buwas sa mga yapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.